Tuzing zong Bawipa nih nunnak damnak a kan zaangfah ṭhan. Kan chungzal bantukin nihin hi vawlei cungah ni thar te a si. Kan nunnak zong a thar te a si. Cucaah tuzing a thar sawm ka duhmi hna cu tuzing hi nunnak thar a si timi te hi hngal hna usih law kan nunnak kha tharchuah ve hna usih. Zahan ah kan palhmi chungin nun i rem hna usih law zan i kan tlolhmi kha nihin ah zuanhnawh ṭhan hna usih. Mah kha Pathian duhpiaknak cu a si. Le Bawipa zaangfahnak kan timi cu mah khan um zungzal. Bawipa nih a kan zaangfahmi cu a biatak chungah nung hna seh ti a kan duh caah a si. Kan lai mu. Bawipa zaangfahnak paohpaoh nih ai tinhmi cu biatak chung i nunnak ding caah khan zaangfahnak a langhter zungzal. Cucu Pathian vel kan timi cu si. Pathian vel chungin zaangfahnak a ra. Pathian vel timi cu zaangfahnak kha aa pehtlai. Cucaah cun Bawipa nih vel a kan ngeihmi cu Pathian zeiti Jesuh cu vel le biatak in a khat a ti. Vel le biatak in a khat a ti. Cucaah khat lei ka chim si ahcun Pathian vel paohpaoh nih hin sual ngaichihnak a caan ṭha kan pek i nunremnak a caan ṭha kan pek i kan palhnak chungin nun kan remnak ding caah caan ṭha kan pekmi si. Pathian vel paohpaoh nih cun Pathian vel paohpaoh nih hin mah duh paoh i nunnak dingah nawl a kan pe bal lo. Cucaah cun Pathian vel hi kan pemh lo tikah kan ca thihnak a si kho. Sihmanhsehlaw kan pemh tikah cun nunnak a si kho. Cucaah cun ka dawtmi kunau hna, tuzing zong Bawipa na vel kan ngei ṭhan ti ka langhter ka duhmi si. Cucaah aw ka din ka fel ruangah nihin hi a ka pekmi si loin nihin ah hin remh a herhmi ka nun ka remh khawhnak ding caah nihin ah hin ka nun ah pa sunparnak lang a herhmi ka langhter khawhnak ding caah Bawipa nih a ka zaangfahmi a si timi te kha kan thinlung ah hngal ṭhan hna usih law cu Bawipa nih a kan zaangfahmi nunnak le caan te cu amah i hawikomhnak in amah duhnak tlinternak in kan duhmi si loin kan herhmi zawnhnawhnak in hmang ṭhan hna usih ti kha langhter ka duh. Ka dawtmi unau hna, nihin ah hin Pathian nih hin kan duhmi a kan pe bal lo. Kan herhmi a kan pek zungzal. Cucaah cun nihin ah a duhmi, a duhnak a zuanhnawh lengmangmi cu vawlei in lawm kho lo, ei lawm kho bal lo. Sihmanhsehlaw a herhmi a zuanhnawhmi kha a herhmi khat le ka chim si ahcun a zuanhnawh ka ti tikah thinlung kha cu rak si lungput kha mu lungput nih khan a herhmi kha a zuanhnawh lengmang a zuanhnawh lengmangmi cu a Bawipa nih a herhmi a pek caah khan Bawipa a tuahmi kha a hmuh khawh lengmang le Bawipa a tuahmi a hmuh khawhnak nih khan lunglawmhnak a chuahter. Ka lai mu. Bawipa a tuahmi, Bawipa tuahmi a hmu khomi kha i lawm zungzal. Ka lai mu. A zungzal i lawm u timi cu mah kha si. Cucaah cun nikfin te kan nunnak hin hmunhma area pahnih ka ti lai cu asilole sining phun hnih ka ti la maw hitin ka chim mirang mirang holh ka van chim tora rak ngaithiam lo mu physical realm timi le spiritual realm timi a um. Kha le Lai holh ka van chim lai i a fiang kho hnga maw? Tisa nun timi thlarau nun ti khin chim ning law a fiang ko rua tiah ka ruah. Tisa nun timi le thlarau nun timi ah khan um zungzal. Le khat le kan chim si ahcun kan kan pum hi tisa, tisa le thlarau in a kalṭi pengmi a si caah khan nihin ah thlarau in kan nun poah ah Bawipa lung kan ton i tisa in kan nun poah ah Bawipa ral kan i cang. Bawipa lung kan tong lo. Cucaah cu kannih cu kanmah le kanmah lungton kha kan rian si lo i a kan ngeitu pa Pathian lungton kha kan rian a si. Cucun kanmah nih a ṭha ṭha lo ti a biapi lo. Bawipa nih a ṭha maw ṭha lo a timi kha a biapi deuh. Cucaah cun nifatin te mah duhnak kaltak in Bawipa duhnak kha ai hrawm lengmangmi kan si. Cucaah ka langhternak cu nihin ah a biapi tukmi cu nihin ah kan duhnak na duhnak na zuan hnawh popo a si ahcun a donghnak ah ngaihchiatnak na phan lengmang la, thinhunnak na phan lengmang la, khuaruahhar vansan na phan lengmang la. Cucaah cun nihin a ka zuan hnawhmi hi keimah duhnak maw si Pathian duhnak dah a si timi kha a biapi tak si. Cucaah ka langhternak cu nihin ah thlarau ram i na nun tik lawnglawng ah Bawipa nih na duhmi kha pe loin na herhmi kha an pek zungzal caah na herhmi an pekmi kha na hmuh thiam tikah cu na hmuh khawhnak nih cun lawmhnak an pek, hnangamnak an pek, daihnak an pek. Cucaah na tonmi thil vialte ah khan zeitik hmanh ah na duh ning in thil a ka ruangah ai lawmmi si loin na herh ning in thil a ka ruangah ai lawmmi si ka hau. Cuka zawn ti ahcun kan fian chinchin ding caah Bawipa kan i pehtlaih tikah pehtlaih zia kan thiam khawhnak ding caah van langhter ta ka duh. Nihin ah Bawipa sin thla na cam tik a biapi tuk. Khat le ka chim si cun zinglei na thawhka i thla na cammi nih khin khat le ka chim cun zinglei na thawhka i Bawipa nai hawikom mi nih khin nikhat chung nikhat chung an hruai. Nikhat chung an hruai. Cucaah zingka kan thawhka i kan tuahmi paohpaoh khi nikhat chung lam a kan hmuhsak si timi kha langhter ka duh. A biapi tak. Your morning, how you use your morning, how you spend your morning dictate your whole day. Zingka i Bawipa he nai hawikomhnak nih khin nikhat chung na nunnak vialte kha uk dih timi kha langhter ka duh. Cucaah cuka zawn te zeidah van chim ka duh ti si ahcun khi zingka te ah khin Bawipa hawikomhnak na ngeih tikah Bawipa kha nawl na pe maw na nunnak ah? Khat le ka chim si ahcun thla na cam tikah nangmah duhnak tling ding maw thla na cam? Asiloah na herhmi Bawipa nih pek ding ah dah thla na cam? A biapi tuk. Cucaah nihin ah thlarau ram ahcun a biapi takmi cu thlarau ram ahcun a biapi takmi cu kanmah duhnak a biapi lo. Bawipa duhnak a biapi tuk cang thlarau ram ahcun. Bawipa duhnak a zuan hnawh pengmi si kha nawl ngaih cu si. Cucaah cun nawl ka ngai ti a sullam cu Bawipa duhnak ka zuan hnawh ti he a khat. Cucaah Bawipa duhnak a zuan hnawhmi cu vawlei tei bal hna lo zeitik hmanh ah. Mah duhnak a zuan hnawh lengmangmi cu Satan tei zungzal hna. Zeiruangah Satan cu minung duhnak lawng rian ṭuan kho. Kan lai mu. Satan cu minung duhnak lawng rian ṭuan kho. Bawipa duhnak rian ṭuan kho lo. Thiang Thlarau cu Pathian duhnak lawng rian ṭuan kho ve. Kan rih lai. Thiang Thlarau cu Pathian duhnak lawng rian ṭuan kho ve. Cucaah cun Thiang Thlarau na sawm poah hin a sullam cu Pathian duhnak tling seh tinak a si. Cucaah ka langhternak cu nihin ah physical realm ah na um si cun Satan na hlen zungzal la. Sihmanhsehlaw spiritual realm ah na um lawnglawng ah Bawipa saram i daihnak na hmuh khawh la. Spiritual realm i na um lawnglawng ah thil a cangmi vialte kha na cohlan thiam la. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin physical realm ah ka um maw spiritual realm ah dah ka um? Khatlei ka chim si ahcun taksa uknak tang maw ka um maw thlarau uknak tang dah ka um tinak si ko. Cucun spiritual realm timi cu thlarau ram khatlei ka chim cu Bawipa nangmah hi Bawipa le nangmah naa pehtlaihnak chungah na ṭhut dirmi kha spiritual realm kan timi si. Asinain physical realm timi cu vawlei he naa pehtlaihnak chungah na ṭhut dirmi kha physical realm kan timi cu si. Cucaah zeizong vialte a phi hi spiritual realm ah um dih. Khatle ka chim si ahcun Pathian hi khoika dah a cawlcangh timi kha langhter ka duh. Pathian hi physical realm ah rian a ṭuan lo. Spiritual realm ah khan rian a ṭuan lengmang. Thlarau ram ah khan rian a ṭuan, thlarau ram ah khan. Mit in hmuh khawh lomi ram ah khan Pathian cu pehtlaih a si. Mit in hmuh khawhmi ah Pathian pehtlaih nga lo. Mit in hmuh khawh lomi ah cucaah nai zong ah Bawipa na kan zaangfah mi kan chim cang kha. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak ding ah kan hmanmi cu natural faith hmang loin supernatural faith kan hman tiah ka chim cang kha. Zeiruangah supernatural faith cu minung thinlung le ruahnak sawsawh a rami si lo. Pathian thinlung bel a rami. Khat le ka chim si ahcun minung cu kanmah duhnak cio nih a kan lawmhter bantukin Pathian zong a duhnak nih a lawmhter ve ti ka philh lo ding. Cu ahcun kan hngalh ṭhan dingmi um. Pathian duhnak le kan duhnak cu van le vawlei bak naa hlat. Kan lai mu. Pathian duhnak le kan duhnak cu van le vawlei bak naa hlat. I caan tampi ahcun Bawipa nawl a ngai lomi cu kan duhnak hi Bawipa duhnak kan ruah sual cu. Cucun caan tampi ahcun Pathian kan biak ding ah kanmah serem ning Pathian kan biak tawnmi kha zeiruang dah si ti si ahcun Pathian sining Pathian sining ka hngalh i zuam loin kanmah sining tu Pathian kan bunh. Pathian kha a sining in hmu loin ka ti lai cu a sining hmu loin kanmah hmuh ning kan hmu. Vawlei cung ah ṭih a nung cemmi cu Pathian kha kanmah bantuk in hmuh kha si. Cucun physical realm ah nungmi cu Pathian kha anmah bantuk in an hmu. Pathian kha a sining an hmu lo. Khat le ka chim cun Pathian hi a sining in na hmuh hlan lo paoh cu a ṭhawnnak na co la lo. A sining in na hmuh khawh tikah a ṭhawnnak rian ṭuan te la. Cucun a sining in hmuh khawh cun Thiang Thlarau hruai a hau cang. Thiang Thlarau hruai a hau cang. Khatlei ka chim si ahcun na thilung na ruahnak na lungput kha hmuh khawhmi thil a chia loin hmuh khawh lomi ah khan na chiah hau na thinlung ruahnak kha. Hmuh khawh lomi timi a sullam cu khatlei ka chim si ahcun nangmah le Bawipa pehtlaihnak kha si. Nangmah le Bawipa pehtlaihnak kha hmuh khawh lomi timi cu. Ka dawt lai mu. Hmuh khawh lo timi cu chunglei in ti, chunglei in Bawipa le nangmah pehtlaihnak kha na zuan hnawh peng a hau. Ka nawl lai. Chunglei in Bawipa le nangmah pehtlaihnak kha na zuan hnawh lo a si si ahcun Pathian kha zeitik hmanh ah a sin na hmu kho la lo. A sining in na hmuh khawh hna lo paoh cu na nun ah a ṭhawnnak rian ṭuan kho la lo. Na nun i ṭhawnnak rian ṭuan lo ahcun a sunparnak lang kho lai lo. Nifatin te. Cucaah hika zawn ti ah hin Pathian bia rak kau ding a kan sawm hna. Kan Bawipa Jesuh kha vawlei a nun chung vialte kha physical realm ah voikhat ban nung bal lo. Spiritual realm ah a nung zungzal ti kha langhter ka duh. Kolos a ngan pahnih. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha hi vawlei a tlon len lio ah khan minung sinak chung a nung lo. Minung sinak a ngei ko nain minung sinak chung a nung lo. Pathian sinak chung a nung. Cucaah tuzing ah hin na minung sinak chung in nun maw Pathian sinak chung in nun timi kha langhter ka duh. Kolos a ngan pahnih. Kolos a ngan pahnih a hme pakua. Kolos a ngan pahnih a hme pakua ka van rel lai. Zeicatiah ti Pathian sining cu a ti tling khitkhet tein a ti Khrih a minung sinak ah khan a um a ti. Ka rak zong hmanh u. Pathian sinak cu a ti tling khitkhet tein a ti bau bak lo cu. Tling khitkhet tein khoika dah um ti Khrih a minung sinak ah a ti cu mak khon ning cu. Cucaah cun nangmah le keimah kan minung sinak ah hin Pathian sinak tling khitkhet te i umter kha a biapi cemmi si. Kan nolh lai. Le minung tampi Satan a kan hlen tawnmi cu minung pei ka si cu minung pei ka si cu kan ti le kanmah minung kha a kan hmuhter le Bawipa kan hmuhter lo. Kan chungah Pathian sining tling tein Khrih he aa pehtlaimi paohpaoh cu hi bia he langhter ta ka duh. Jesuh Khrih he aa pehtlaimi paohpaoh cu kan minung sinak ah hin Pathian sinak kha tling khitkhet in a um cang ee ti kha langhter ka duh. Zeruangah Pathian cu a hme deuh a ngan deuh ti um lo. A sining ai thleng bal lomi a si caah na sinah Pathian a um ahcun a sining te khan um ko. Khat lei ka chim ṭhan la. Nihin ah kan Bawipa Jesuh chungah Pathian sinak a ummi te kha Jesuh Khrih aa pehtlaimi kan nunnak zong a um ve ko ee ti ka langhter ka duh. Asinain zei ruangah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nun ahcun Pathian sinak tling kha a lang i nangmah le keimah nunnak a langh khawh lo timi tu kha cu ruah a ngai hau. Ruah a ngai a hau. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin kannih kan rian cu Khrih he aa pehtlai cangmi Pathian pennak um cangmi Pathian pennak a um cangmi hna kan caah a biapi tukmi cu kan nun i Pathian sinak tling a um cangmi langhter kha a si. Kan lai mu? A um rih lomi langhter si lo, a um cangmi kha langhter a si. Cucaah zumhnak kan timi cu ka chungah hin Pathian sinak tling a um cang ti kha zumhnak cu si. Zeiruangah Cathiang nih a chimmi kha na zumh hau cu. Cathiang nih a chimmi kha na zumh tikah supernatural faith si cu. Nangmah nun i bih kha a biapi lo. Nangmah nun i bih in bia na chimmi kha supernatural faith si lo, natural faith a si. Nangmah sinak zawn na chimmi kha natural faith a si. Supernatural faith cu Pathian sinak zoh in chim kha a si cu ka dawtmi kunau hna. Cucaah cu kaw bia kha zumhnak in tahchunhnak ka chim si ahcun na fa nihin ni chim a ngai lomi kha khat le ka chim si ahcun chim na ngai tuk chim na ngai tuk chim na ngai tuk timi bia ka chim lai i cu ka chimmi bia cu Bawipa nih thluachuah a pek lai i ka fapa chim ngai lomi chim ngaimi ai cang lai ti zumhnak in na chim cu supernatural faith cu supernatural chim cu Bawipa kutcak a lang dingmi in bia na chim tikah supernatural faith si. Bawipa ṭhawnnak a lang dingmi in bia na chim tikah supernatural faith si. Cucaah ka fa na fim tuk, na ṭha tuk, na fim tuk, na ṭha tuk tiah Pathian kha na zumh i Pathian kha ai bochan in na chim tikah hi ti cu mu atu a sining zoh loin atu a sining zoh loin cucaah cun minung lei physical realm in kan chim si ahcun lih chim si cu mah kha lih chim a si cu. Sihmanhsehlaw spiritual realm kan chim si ahcun supernatural faith hman si cu. Thlarau ram hi kan chim a si ahcun langhter ka duh bikmi cu nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih aa pehtlai cangmi kan nunnak ahcun Pathian sining ka tling khit in a um cang caah um cang caah cu Pathian sining sinak tling khit te i a, a um cangmi cu langhter a hau langhter a hau cu kan langhternak ding caah cun zeidah hau ti si ahcun nangmah le keimah nih khan nifatin te bia kan chimmi zong kha spiritual thlarau ram ah bia chim a hau. Kan ṭhut kan dirmi zong thlarau ram ah ṭhut le dir a hau. Khat le kan chim si ahcun nangmah le Bawipa karlak zoh lawnglawng in thil na tuah lai. Nangmah le Bawipa karlak zoh lawnglawng in na ṭhu na dir lai. Nangmah le minung karlak na zoh poah ahcun physical realm na phan zungzal la. Sihmanhsehlaw Bawipa le nangmah karlak lawnglawng in khua na ruah i bia na chim i na ṭhut na dir si ahcun spiritual realm timi thlarau ram na phan lengmang la. Zeitik poah. Cucaah cun thlarau ram i nun thiam kha biapi tuk. Hitin ka chim to lai mu. Physical realm thil, thil vialte hi spiritual realm in tei khawh dih si zapi tein. Cucu kan Bawipa Jesuh nih vawlei cung i a nun hnawhmi cu si. Kan Bawipa Jesuh kha thi le sa a nung ve ko nain zeitik hmanh ah thi le sa sinak a nung bak lo kha. Pathian sinak in a nung zungzal zeitik poah ah. Pathian sinak ka ti khat chim cun thlarau sinak a nung zungzal khat le ka chim si cun a pa he an i pehtlaihnak chung a nung zungzal. Cucaah kan zei ti kha zeicahtiah Pathian sining cu tling khikhe tein Khrih a minung sinak ah khan a um i ti amah he nan i pehtlaihnak thawngin ti nannih cu ti nunnak tlamtling kha pek nan si ti ṭhan kha zo tu kha Jesuh Khrih he nan i pehtlaih caah ti nunnak tlamtling kha pek nan si cang ee a ti. Cucaah tuzing ah hin thazaang la hna si ti ka duhmi cu na nunnak a tlamtling cang ti kha langhter ka duh. Na nunnak a chambaumi um lo. A tlamtling cang. Cu a tlamtling timi a sullam cu thlarau ram ah khan a tlamtling cang tinak. Khat le ka chim si ahcun Jesuh nih a nun an hrawmh cang caah khan a tlamtlingmi nun kha an hrawmh cang ko. Asinain zeidah a bau timi kha um. Ka donmi kunau hna. Zeidah a bau timi kha um. Zeiruangah minung pahnih a pehtlaih si caah minung pahnih a pehtlaih si caah na chungah a nungmi Khrih kha a tlamtlingmi cu si i Khrih thawngin tlamtlin kha Bawipa tinhmi a si caah nihin i Jesuh a tlingmi cu a um ko nain a derthawmmi nangmah kha khatlei ka chim si ahcun nangmah kha khatlei ka chim na langh tuk rih caah physical realm ah na nun lengmang caah na tisa sinak a ṭhang. Cucun kha na tisa sinak khatlei ka chim sin nangmah kha hrawh thluahmah tu kha na rian a si. Keimah kha hrawh thluahmah tu kha ka rian a si. Kanmah kan rem poah ahcun kanmah kan hrawh thluahmah ahcun Jesuh a lang thluahmah. Jesuh ṭhanter kha kan rian a si lo. Kanmah ṭhumh thluahmah tu kha kan rian kha rak si. Cucu nangmah kut um keimah kut a um. Bawipa nih rian a kan pek. Khat le kan chim si ahcun kanmah nun kha i thlak thluahmah a hau. Jesuh Khrih lang kho a dawntu kha nangmah le keimah kha kan si. Kan physical sinak kha, kan taksa sinak kha. Kan chungah ting, a tling te, a tling cangmi Khrih nunnak kha a langh khawhnak ding caah kanmah sinak kha phoih thluahmah a si, phoih thluahmah. Cucaah cun khat le ka chim si ahcun nihin i kan tonmi vialte hi hi kan takpum kan minung sinak hi a poihnak ding caah kan tontermi lawng si Bawipa nih. Khat le kan chim si ahcun hi kan taksa sinak kha i bochan loin Bawipa ṭhawnnak kan i bochan khawhnak hnga ding caah kan taksa sinak nih a tuar khawh lomi harnak hna kan tuarnak si cu. Khat le kan chim si ahcun ni na harnak vialte cu kanmah kanmah i bochan lo Bawipa bochan zia kan thiam khawhnak ding caah kan minung sinak nih a phanh khawh lomi a tei khawh lomi harnak kha a phanh a hau. Kan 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 taksa hrawhnak ding caah hi kan minung sinak hi hrawh cikcek a hau. Cucaah cun ni na kan nih kan rian cu kha kan minung sinak kha nikhat hnu kaltak thluahmah kaltak thluahmah kha si. Cucaah cun khatlei ka chim si ahcun spiritual realm i ka na hlan khawhnak ding caah physical realm kha na kaltak thluahmah hau nikhat hnu nikhat in. Cucaah cun physical realm kaltak kha na minung sinak kaltak kha nangmah rian. Kale ka chim si ahcun na minung sinak na kaltak zat in phundang ka chim si ahcun na duhnak na kaltak khawh zat in na chungah a tlingmi Khrih ka lang thluahmah la. Na chungah Pathian sinak a tlingmi kha a lang thluahmah la. Pathian ka nganter a si lo. Pathian cu amah kha si peng ko. A sining te kha si peng ko. Cucu khat le ka chim si ahcun ni ka zumhnak a der timi zong kha mah kha si. Na zumhnak a der kha si loin nangmah na sinak kha a ṭhawn tuk caah nangmah na sinak a ṭhawn tuk caah khan zumh Bible nih a chimmi zumhnak kha rian ṭuan kho ti lo. Rian ṭuan kho a dawn khantu um lang kho lo na tuah. Khat hi cun ni na nangmah na lang chung paoh cu Jesuh a chung a lang kho lai lo cu. Cucaah nawlngaih nih ai dinhmi cu Jesuh langhter kha si ko cu. Nawlngaih timi cu nangmah duhnak van kaltak i Bawipa na nun i langhter kha si ko. Cucu nawlngaih nih ai tinhmi cu si. Nawlngaih cu mah duhnak kaltak bak si ko dang um lo. Kan lai mu. Nawlngaih cu mah duhnak kaltak bak si ko. Nawlngaih cu cucaah cun tahchunhnak ah tuchun nawl ka ngai la kan ti si ahcun Bawipa tuchun in keimah duhnak si hlah seh. Nangmah duhnak si ko seh. Ka kan ṭhan lai mu. Nihin ni ah hin na duhnak le Pathian duhnak kemh khawh si lo. Mah kha vialte kha kan ral in a hau. Atu cu kan kemh chih lengmang cu kan duhnak kha. Kan duhnak kan kemh chih lengmang caah a fawinak kan chim cun kan lam kha kanmah duhnak nih a donh lengmang. Bawipa he kan i pehtlaih kanmah duhnak a donh lengmang. Cucaah cun na nun ah Bawipa he pehtlaihnak dawntu kha thlarau ram i kaan a hlannak a dawntu kha nangmah duhnak a si lengmang ee ti kha langhter ka duhmi a si. Nan caan tampi ahcun zia kan duhnak kan kaltak siang lo. Kan duhnak kha a ṭha tuk in kan ruat cu. Minung thinlung nih hin amah duhnak a ṭha bik ruah lengmang cu. Midang duhnak nakin amah duhnak a ṭha bik a ruah lengmang cu. Cucaah khatlei ka chim si ahcun nihin ah mah duhnak kaltak ding caah lam pakhat a si vemi thil cu na si ti si ahcun midang duhnak kha midang duhnak kha pakhatnak a chiah thiam. Midang duhnak kha pakhatnak a chiah thiam ti tikah cucu kan chung i a nungmi Khrih zohchin na kal tikah ka chim bia si. Khrih zohchin na kal tikah zeicahtiah Khrih mui cu khoika dah kan langhter lai kan minung hawi sin langhter hau cang caah khan kan minung hawi sin langhter hau cang caah khan hika zawn te van thei thiam u ti ka duh. Minung duhnak kha pakhatnak na chiahmi si lo. Bawipa duhnak pakhatnak na chung le na chiahmi si. Lenglei kha lenglei lawng kha minung nan hmuh cang caah khan na chunglei ah khan Pathian na pakhatnak sa hmasa lai. Cu na chunglei ahcun number second a biapimi cu nangmah duhnak nan hlut hmasa lai. Cu hnu ahcun Khrih mui cu minung si a langh khawhnak ding caah mi duhnak kha pakhat na chiah ṭhan a hau. Cucu Bawipa fialnak chungah, Bawipa fialnak chungah. Cucaah cun cuti nan pemh khawhnak hnga ding caah Cathiang pakhat te van rel ṭhan ka duhmi cu atu ka van chimmi kha nan pemh khawhnak hnga ding caah hi bia te hi van rel ṭhan ka duh. Atu ka relmi pawngah khan Efesa a ngan paruk, Efesa a ngan paruk, a hme pasarih. Zeiruangah thlarau ram kan um tikah kan lungput kha thlarau ram kan um tik i kan, kan herhmi lungput kha Bawipa nih van chim cang. Hika hin Efesa a ngan paruk, Efesa a ngan paruk, a me pasarih ah khan a ti. Cun rian nan ṭuan tikah minung rian men kan ṭuan ti loin timi te kha um. Rian nan ṭuan tikah minung rian men kan ṭuan ti loin nihin ah physical rian men kan um ahcun nautatnak tam tuk cu. Atu thinhunnak te hna, nautatnak te hna, ingchiatnak te hna khi physical rian na nun caah si cu. Spiritual chim nung hmanh khi vialte kha um la lo. Cucaah hika zawn bia te kha thuk deuh kan van chim si ahcun rian nan ṭuan tikah ti minung rian men kan ṭuan ti lo i na ti kha cucu thlarau ram ah a nungmi nun van chim cang. Nina tisa ram ah na nun sual si ahcun minung rian ka ṭuan timi kha na phan lengmang la. Minung rian ka ṭuan ti tangka zeidah ra lai ti si ahcun thleidannak a ra lai. Thleidannak a ra lai. Thleidannak a rat cangka in Minung kha na hmuh tikah kha le ka chim si ahcun nau nautatnak na ngei la. Na chunglei tein nautatnak na ngei la. Nangmah nih na upatmi hna rianṭuan cu na duh lai nain nangmah nih zei na rel lomi hna minung khat le chim cun mi nauta deuh ka ti lai cu mi nauta deuh thil kha na tuah khom ti lai lo. Atu ah tahchunhnak ka lak si cun nan innchungkhar ah nan innchungkhar ah Nan nu kha na thinlung ah na nautat deuh si ahcun a nawl na ngai duh la lo. A caah thil ṭha tuah kha na nautat la. Nan innchungkhar nan pa kha na nautat deuh sual si ah khan cun tahchunhnak ah na duh ning in nung lo hei ti ko sih. Zu hna ding hei ti ko sih. Nan nu kha na lung an tong lo hei ti ko sih. A caah i thil ṭha tuah ding ah khan na nautat la, na nautat la. Zeicahtiah ai tlak lo timi ka phan la. Ai tlak lo. Thil ṭha tuah piak ding ai tlak lo timi phan la. Khakha physical rem an nung. Physical rem an nung. Cucaah cun nihin ah hin chiaṭha thleidannak in a nungmi vialte cu spiritual rem ah kar an hlang kho lo. Physical rem lawng te kar an hlan cang caah khan feeling nih uk hna. Feeling nih uk hna, feeling nih. Cucun kan nunnak a ṭih a nung tukmi cu na feeling nih an uk sual cun ṭih a nung taktak. Nihin ah hin Laimi tampi Satan a kan hlen khawhnak cu kan feeling in Pathian kan bia. Kan feeling in Pathian kan bia. Thlarau le biatak in kan bia lo. Kan feeling in Pathian kan bia. Emotion timi te kha si. Emotion thinlung cawlcanghnak in kan tha tho le he kan lam. Cucu feeling. Kan ruat lo a sullam. Kan ruat hmasa lo. Duhnak a hongmi kan zuan hnawh sawsawh. Kan feeling in. Feeling kal cu spiritual realm si cu. Ni na na hngalh ding cu Thiang Thlarau cu feeling in kal lo. Thiang Thlarau paohpaoh feeling kal bal lo. Thiang Thlarau cu biatak in a kal, biatak in a kal. A pa thinlung in a kal. Khale ka chim lai mu. Nangmah thinlung na nun poah feeling na kal la. Bawipa thinlung na nun poah feeling um la lo. Zeiruangah Pathian cu a feeling feeling kal lo cu. Pathian hi feeling kal bal lo. A bia in kal lengmang Pathian cu. Bia a kam in kal lengmang. A feeling kal lo. Cucaah ni hin Bawipa kan i pehtlaihnak ah a kan dawntu lengmang cu kan kan chim si cun Bawipa a kan lawmter lonak cu kan feeling in kan kal caah a si. Kan feeling in. Cucaah na feeling na kal poah ahcun chim lo dingmi na chim lengmang ko la. Kan lai maw? A feeling a kalmi cu chim lo dingmi an chim lengmang. A feeling a kalmi cu khua an ruat ta lo. An ngaihchiat ah an ngaihchiat ning in bia an chim. An i lawm ah an i lawmh ning in bia an chim. Mah kha feeling a kalmi cu an si. Mah kha feeling in nun ka ṭih a nung taktakmi cu si. Khakha biaknak minung pawl rian a si. Pathian fale kan rian a si lo. Feeling a nungmi paohpaoh cu pawngkam nih a tei zungzal hna. Pawngkam tei zungzal hna. Kan lai mu. Feeling i a kalmi cu pawngkam nih a tei zungzal hna. Pawngkam kha an duh ning si an i lawm. Pawngkam kha an duh lo ning si ah an duh lo ning thil kal tikah an ngaihchia, an thin a hang. Khakha feeling na kalmi an si. Feeling kalmi an si ma. Sihmanhsehlaw biatak a kalmi cu Pathian thinlung lengmang ah khan thil kha an hmuhnak an chia. Pathian thinlung mang in thil an zoh. Pathian thinlung thil a zohmi nih vawlei an tei. Kan lai mu. Pathian thinlung in bia a khiakmi si hau. Pathian thinlung in bia a chimmi si hau. Pathian thinlung in khua a ruatmi si hau. Pathian thinlung in thil a zohmi si hau. Mah cu spiritual realm kan timi cu si. Cucaah cun thlarau sining in nun kha a biapi tuk. Taksa sining in nun kha ṭih a nung tuk. Thlarau sining nun lawnglawng ah Bawipa nawn ton la. Thlarau sining nun lawnglawng ah Bawipa nawn theih khawh la. Thlarau sining nun lawnglawng ah vawlei na tei khawh la. Cucaah cun thlarau sining nun kha kan Bawipa Jesuh nih vawlei cu a kan nunpiak cang. Kan Bawipa Jesuh kha nangmah le keimah bantuk bak a si timi zong van nawl ṭhan ka duh. Physical realm a nei ve. Spiritual realm ka um ve. Spiritual realm timi cu a pa duhnak paohpaoh kha spiritual realm ti si i amah duhnak paohpaoh kha physical realm ti si. Kan fiannak ding caah. Cucaah tunai ka rel cang kha Jesuh sining chungah khan a ti. Pathian sinak kha tling khitkhet in Jesuh sining ti ma si lo. Jesuh a minung sinak ah khan timi nan hmuh la. Jesuh a minung sinak ah khan a ti. Pathian sinak kha tling khitkhet i a umnak cu a minung sining in nung loin thlarau sining a nun khawhnak ding caah dawkaw A minung sinak na a ngan deuhmi Pathian sinak cu hmunhma lak cu dawtmi kunau hna. Cucaah cuti thlarau ram i nun na thiamnak ding caah cun zei thil na tuahmi paoh kha Bawipa le nangmah karlak lawnglawng in ka tuah ti kha na thinlung nih a ruah hrim a ruah hrimhrim a hau. Cucaah kan zeiti rian nan ṭuan tikah minung rian men kan ṭuan ti loin Bawipa rian Bawipa rian ṭuan bantukin ti thanuam tein ṭuan u. Bawipa rian ṭuan bantukin thanuam tein ṭuan u. Bawipa rian ṭuan bantukin timi a chim nunak cu physical rem ah khan minung ca na tuah ko lai nain na thinlung nih khan cun Bawipa rian ka ṭuan te seh ti kha a chim duhmi a si. Cucaah cun khatlei ka chim si ahcun spiritual cun hmuh khawh lomi na nun ram kha spiritual realm cu si. Hmuh khawhmi na taksa ram kha physical realm timi cu si. Cucaah cun sihmanhsehlaw cucaah cun cu sining phun hnih chungah cun Pathian he physical realm pehtlaih khawh si lo. Pathian cu thlarau si caah khan spiritual realm lawnglawng in Pathian pehtlaih khawh a si. Kha. Cucaah cun ti Bawipa rian ka ṭuan ti bantukin nan thinlung khan a chiah ti. Cucaah kan Bawipa Jesuh nih khan vawlei a nun lio ah khan a kan cawnpiakmi cu zei a pa kha sunparnak pek a duh caah khan a pa khan ka chim a pa kha langhter duh cang caah khan a pa kha langhter kan thai lai mu nihin ah Pathian sunparnak kan pek timi cu khat le ka chim la mu physical in physical nih Pathian sunparnak pe kho lo kan hngalh dingmi cu Khale ka cun na minung sinak nih Pathian sunparnak a pe kho lo. Zeitik hmanh ah. Nangmah sinak ah nangmah sinak na nun chung paoh zei Pathian sunparnak co la lo. Khale ka chim si cun nangmah sinak in Bawipa na sunparnak co seh na timi kha lih lawng te si. Bawipa na sunparnak co la lo. Asinain Bawipa na nangmah pehtlaihnak in na minung sinak kha zoh loin nangmah le kha zoh loin Bawipa lawnglawng zoh in nangmah hmuh ne ruah nang kha si lo mang ba hmuh ne ruah nang i bochan loin Bawipa na chimmi i bochan in nangmah mualpho ṭih loin nangmah mualpho ṭih loin nangmah mualpho cia in aw cucaah ka dawtmi kunau hna cu ka zawn ti ahcun bia van ten ka duhmi um nihin ah hin Bawipa sunparnak langhter duh ahcun mualpho cia in nung zungzal Mualpho cian nung zungzal. Nangmah i veng hlah. Zeitik hmanh ah nangmah i veng hlah. Nangmah i veng hlah. Nangmah i veng hlah. Minung tampi cu mualpho kan ṭih tuk cu. Mi nih soisel kan ṭih tuk cu. Mi thangchiat kan ṭih tuk cu. Mi nih a hrut ti kan ṭih tuk cu. Mi nih an kan hmuh ning a dawh khaw kan nun lengmang cu. Mi hmuh ning i mi thinlung na nun popo si ahcun ngai hmanh u minung lungton kan zuam tuk cu. Mi nih a fel ka ti hna seh, mi nih a ṭha ka ti hna seh, mi nih Bawipa a ti tuk ka ti hna seh ka ti. Mi nih an kan fak luklak mi a khin dawk kan buai lengmang cu. Cucaah cun minung thangṭhatnak le nai lawm sual si ahcun physical rem ah na nung, spiritual na nung lo. Mi conglawmhnak na kawl sual si ahcun physical rem ah na nung, spiritual na nung lo. Zeiruangah kan Bawipa Jesuh cu zeitik hmanh ah minung thangṭhatnak a kawl lo. Zeitik hmanh ah minung conglawmhnak a kawl lo. Zeitik hmanh ah minung lungton ai zuam lo. Minung lungton ai zuam lo. Cucaah physical rian na nun poah ah minung lungton nai zuam lengmang la. Minung lungton nai zuam chung paohpaoh thlarau ram ah kan hlang kho la lo. Zeitik hmanh ah. Pathian lungton nai zuam lawnglawng ah kan lai mu. Pathian lungton nai zuam lawnglawng ah Thlarau ram ah kan hlang kho la. Zeiruangah Pathian cu thlarau ram lawng ah ton khawh si. Pathian cu thlarau ram lawng ah chawnh khawh si, biak khawh si. Cucaah cun khat le ka chim si ahcun na thlarau thlarau ram na nun khawhnak ding caah khan hi na tisa sinak kha na kaltak cuahmah a hau, na kaltak cuahmah a hau, na kaltak cuahmah a hau. Cucaah cun khat le ka chim si ahcun hi na tisa sining hi sual na phuat lengmang a hau. Na sinak kha na sinak kha nai fih a hau. Minung tampi hi kan sinak kan i uar tuk tawn cu. Kan sinak kan uar tuk tawn cu. Le kanmah ke kan i veng ton cu. I veng hlah ka dawmi ko nau na. Bawipa tu kha veng. Bawipa tu kha veng. Jesuh cu a nunnak a humhak lo. Mu a nunnak a humhak lo. A pa ruang ah mualpho a ṭi bak lo. Mualpho tu kha ai thim. Mualpho tu kha ai thim. Kan i cu mualpho kan duh bak lo cu. Mualpho kan duh bak lo cu. Mi nih a thiam ka ti hna seh, mi nih a hngal ka ti hna seh, mi nih a fim ka ti hna seh timi dawh kan kan zuan hnawh lengmang cu mah khakha physical hrem i a nungmi nunnak cu si. Cucaah cu na ti, thlarau ram hi nan nunnak ah hin a ti. Hiti hin nung hna seh ti an duh hna a ti kha. Cucaah ka hin Efesa ṭhiamṭhiam ah a ngan pali a me 29 ka van kau ta la. Efesa a ngan pali a hme pakua ka rel hlan ah uh, sorry a hme pakua hlah Efesa a ngan pali a hme 23 te ka van rel ta lai i cu hnu ah khan 29 ka van kal ṭhan te la ka duhnak te ka van rel ko lai mu. Hika hin nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si a timi kha spiritual realm a chim duhnak si kha ka dawtmi ko nau na na chunglei kha na chunglei kha. Nihin ah nan van thleidan thiam chin ding ca van langhter ṭhan ka duhmi um. Nihin ni spiritual realm ka ti lengmang mi le physical realm ka ti lengmang mi hi kan hnu i Bawipa nih a kan zaangfahmi natural faith le supernatural faith kan hman khawhnak ding caah ka van chim ta duhmi a si. Hika hin tin ka chim to lai mu. Natural faith cu physical realm ah rianṭuanmi a si. Supernatural faith cu spiritual realm ah rianṭuanmi a si. Ka ka philh hlah u. Ka nolh lai. Nihin ah na hmuhmi, na tonmi, mu Cucaah cun five sense an timi kha a si ti si ahcun hikan na mit in na hmuhmi, na hna, na hnar in rim na theihmi, na hna in aw na theihmi, na ka in a thun na tehmi, na kut nih a tongh i na tuarmi, mah kha chungah na nun sual si ahcun physical rim an nung. Cuka chung i zumhnak na ngeih ahcun natural faith na hman. Sihmanhsehlaw mit in hmuh khawh lomi chunglei lungput ah lungput cu hmuh khawh si lo cu. Lungput cu hmuh khawh si lo cu. Cucaah cun chunglei ah kan cun nan lungthin le nan ruahnak ah ti cang cu ka khan. Nan lung nan ruahnak khan sertharmi nan si awk a si a ti. Sertharmi cu zeitluk nan ruah? Sertharmi timi nih a, a chim duhnak cu si si ahcun Pathian thinlung, Pathian ruahnak a chimnak si cu. Pathian thinlung in nung u, Pathian ruahnak in nung u ti ka si cu. Asinain kan hngalh dingmi cu Pathian ruahning le Pathian hmuhning kha nangmah ruahning le keimah ruahning ai kalh zungzal ti kha philh lo ding. Opposite an si zungzal. Ai kalh zungzal. Zeiruang thla ai kalh zungzal ning hngal maw? Ai kalh zungzal nak cu kan nih nih cun vawlei sining in thil kan ruah. Vawlei sining in thil kan hmuh. Pathian nih cun vawlei a sernak a sinak in a hmuh. Zeizong vialte a um lomi a umtertu a sinak in thil a zoh. Bia a chim tik zong amah sinak in bia a chim. Khat ka chim si ahcun minung paopaoh hi kanmah sining in bia kan chim bantukin Pathian zong a sining in bia a chim ve. Cucu philh, philh lo dingmi a si. Khat le ka chim si ahcun Pathian cu a chim tik a ṭhawnnak in bia a chim. A fimnak in bia a chim. A dawtnak in bia a chim. Cucaah kannih zong Bawipa a chimmi bia vialte kha amah sinak lawng in tlinter khawh a si. Amah sinak i hrawmnak lawng tlinter khawh a si. Kanmah sinak in tlinter khawh a si lo. Cucaah langhter ka duhnak cu nihin ah nangmah sinak zoh in na nun chung paohpaoh cu physical realm ah na nung. Na pawngkam zoh na nun chung paohpaoh cu nangmah thil ti khawhnak chung bia na chim poah ahcun natural faith si cang. Nangmah ṭhawnnak a bia chim hlah. Nangmah thil ti khawhnak a bia chim hlah. Kha le ka chim si ahcun na tuah khawh lomi paohpaoh ah khan zumhnak in bia chim. Nangmah ca a si kho lomi paohpaoh kha Bawipa ca a si khawhnak chung in biachim kha Bawipa na kan fial. Cucu kan Bawipa Jesuh nih vawlei cungah exercise a tuahmi a si. Kan Bawipa Jesuh nih a pa sunparnak a langhtermi cu mah kha si. Minung ca a si kho lo i Bawipa ca a si kho ṭungmi, Khat le ka chim si ahcun a pa nih nawl a pekmi a pa nih nawl a pek lomi rian a ṭuan bal lo. Cucaah cun a pa nawl peknak in rian a ṭuan lengmang mi kha spiritual children nih a nunnak kha a langhter, a nunnak a nunnak a langhter. Cucaah ka zawn zei ti nan lungthin nan ruahnak a ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u a ti cu kha. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u. I hruk a hau cu ka dawtmi ko na. Nai hruk a hau. Nangmah ke hruk hlah. Na minung sinak i hruk in ṭhul dir hlah. Nan chunglei Bawipa nih an pekmi na sining thar Khrih nun an pekmi hna khi i hruk u ti ko. Khatlei cun zeitin thla cu kan hruk thiam la a ruak nan hngal ma? Nai hruk nak ding caah khan nangmah duhnak khan no no na ti peng a hau. Nang na rian cu nangmah duhnak no kha a si. Thiang Thlarau rian cu Pathian bia na nunnak i tlinter kha a si. Na rian si lo. Nang na rian cu nangmah duhnak kaltak lawnglawng na rian. Zeicahtiah nangmah duhnak cu nangmah in uk caah Pathian uk lo caah a bia cu Pathian uk caah a bia timter cu Pathian rian si ve. Asi nangmah le keimah rian cu kan duhnak kaltak a si ve. Cucaah kan i palh lo ding pakhat te van langhter ṭhan ka duh. Ni na hin Bawipa nih ka duhnak ka lak piak seh timi bia hi nan kan nganh dihmi cu si. Na duhnak an lak piak lai lo. Na duhnak an lak piak lai lo. Na kal tak hau nangmah nih. Nangmah rian si. Zeiruangah na duhnak tham cu nangmah thinlung chuak pe si ko cu Bawipa nih chuah rung lo. Bawipa rian si lo. Pathian cu bia a kam i lawng ṭuanvo lak khawh. Kan lai mu. Pathian cu a bia lawng ṭuanvo lak khawh. Na duhnak ṭuanvo lak kho lo. Cucaah minung tampi cu kanmah rian dawh kan fial cu Pathian kha. Nangmah rian ka Pathian fial ngah lo. Kan lai mu. Nangmah rian ka Pathian fial ngah lo. Bawipa kha rian lo ṭuanter hlah u. Sal le salo cu ka dawtmi kunau hna. Pathian cu kan rian ṭuan piaktu si lo cu. Pathian cu a rian a ṭuantu si cu. Kan lai mu. Pathian cu kan rian ṭuantu si lo, a rian ṭuantu a si. Kannih cu kanmah rian pe Pathian kan ṭuanter lengmang cu. Van ruat do. Kannih cu kan rian dawh kan ṭuanter lengmang cu Pathian kha. Cucu physical realm i a nungmi nunning a si cu. Thi le sa nun a nungmi si cu. Cucaah cun thi le sa nun na nun chung paoh cu zeitik hmanh ah Pathian ai phuang bal lo. Ai phuang bal lo. Pathian rian ṭuan bal lo. Khat le ka chim si ahcun na zumhnak a dik bal la lo. Na zumhnak dik bal la lo. Cucaah cun nangmah lei nih khan ṭhatnak tu nai zuam zungzal la le ṭhatnak tu nai zuammi kha na re theihter ko la. Na rian theihter ko la. Physical realm hi a nungmi cu anmah ṭhatnak an bochan cu. Anmah thil ti khawhnak an bochan cu. Anmah thil ti khawhnak hmang in bia an chim. Anmah dinfelnak hmang bia an chim. Cu tikah an tha a ba tuk. An ing a puang zungzal. Lenglei mi ṭha ko lo nain chunglei an si vang. Zoh hmanh u. Mi nih mi ṭha an ti hna le ṭhat an i zuam cang cu. Mi nih mi ṭha nih ṭhat an i zuam tikah cun ṭhat zuam cu an thi deng. Lenglei an remnak khan an tha ba kho tuk, an tha peng kho ṭung lo le. An chunglei re thei ṭung. Lenglei a ṭhat a hau fawn. Minung nih mi ṭha an ti tikah cun ṭhat a hau cang. Chiat a ngah ti lo. Kha ti khan a chung a thuh lengmang tik a re thei tuk. That ai zuam peng tikah khan a ba tuk. Vanṭhat a sinak cu vanṭhat tuk a sinak cu zarh pahnih te lawng ah an i pum le vanṭhat tuk a si. Suimilam pahnih te lawng thuh a hau le vanṭhat tuk a si. Cucaah cun nu le va cu kan thup cawk ti lo. Inn chung cu kan mualpho dih. Inn chung cu kan mualpho dih. Zarh pahnih ni khat te ṭhat kha an thiam le mi ṭha an i ruah dih. Zarhpi ni cu sun tlak sin kan lo dih. Chun tlak sin kan lo dih. Suimilam pahnih chung te a simi khi an van a ṭha kan ti la maw ka thei ve lo. A chim cu ka thiam ti lo. Suimilam pahnih chung te kan i pummi khi kan van a ṭha te ko si. Phundang in silo van chiat tak de si. Ke nih cun van chiat tuk ka ti. Te lawng mah le mah hlen zungzal. Mah le mah len zungzal. Ni kho na lo te i nihter zungzal. Panh kho na lo panh panhter zungzal. Mi ṭha i lawhter zungzal. Mi nih ka ṭha ti ka ti hna seh ti i ṭhat i zuam kha a har khawh ning, a har khawh ning, a har khawh ning. Cucu zei na si? Physical realm ah a nungmi cu minung lungton in zuam. Kan lai mu. Spiritual realm ah na um paohpaoh a si ahcun hi bia ka chim la. Spiritual realm ah na um paohpaoh si ahcun na thil sa cawl kho dia lo. Zeiruangah spiritual realm cu Pathian ṭhawnnak rian ṭuan cang caah cu spiritual realm ahcun na nun nai hmu thluahmah cang la. Cucaah cun thlarau ram um loin tisa ram a ummi nih zeitik hmanh ah anmah nun hmu kho lo. Mi nun lawng ti an hmuh. Mi nun lawng ti an hmuhmi kha spiritual realm ah ummi kha nan si. Sorry, sorry. Physical realm ah ummi kha nan si. Sihmanhsehlaw thlarau ram ah kan um si cun Pathian lawng kan hmu. Pathian lawng kan hmu. Midang kan hmu lo pakhat hmanh. Cucaah cun Pathian na hmuh tik lawnglawng ah Pathian he lawng na um ti tik lawngah na pawngkam na tei dih la. Cucu pawngkam na tei khawhnak cu nangmah ṭhawnnak si loin Pathian na hei hmuhnak ruangah Pathian ṭhawnnak pi kha na sin a rianṭuan caah na chunglei ṭhawnnak in leng na teimi a si. Khatlei kan chim si cun lenglei thil vialte hi physically a cangmi vialte hi thlarau ram tei khawh dih zapi tein. Cu thlarau ram cu hmuh khawh lomi na chunglei nun ram kha si cu thlarau ram timi cu. Thlarau ram ah. Cucaah cun nihin ah tisa ram ah na nun paohpaoh ahcun vawlei kha na sivang zungzal ko la. Vawlei kha na sivang zungzal ko la. Pawngkam nih na feeling kha nuk zungzal ko la. Kha le cun feeling in na kal zungzal ko la. Feeling in na kal zungzal ko la. Nihin ah a fak tukmi cu ka chim na la mu. Nihin a fak tukmi cu kan thinlung minung i ukter fak taktak. A fak taktak. Ka dawtmi kunau hna, nihin a thinlung minung ai uktermi kha vawlei cungah mi vanchia bik nan si. Na thinlung minung na uk si ahcun kan chim la maw? Minung bia na lung an fahter la. Minung bia nih na thin an hanter la. Minung bia nih an lawmhter la. Mah kha na thinlung minung ukmi si cu. Nai ukter mi si nangmah nih. Nai ukter mi si cu. Chunzan ai thlengmi minung kha nai ukter mi si cu. Ziah nai ukter? Ka lung a ka fahter tuk eh na timi khi nangmah nai ukter mi si cu. Nangmah nai ukter mi. Cu nih a langhtermi cu physical realm ah khua na sa cu. Bawipa he nai hawikom lo cu. Bawipa naa pehtlaih lo cu. Ka nawl rih lai. Physical realm ah Pathian he i pehtlaih khawh si lo. Physical realm ah Pathian um ti khawh si lo. Zeiruang nan hngal maw? Pathian cu thlarau si caah thlarau ram ah cawlcangmi si Pathian cu. Pathian cu thlarau si caah thlarau ram ah bia a chim. Philh hlah u. Pathian cu thlarau a si caah thlarau ram ah a ṭhu a dir. Pathian cu thlarau a si caah thlarau ram ah zeizong vialte a tuah dih. Zeizong vialte a tuah dih. Cucaah cun ni na tu zing ah thazaang pek kan duhmi hna a tang ah khan zeidah a ra ṭhan ti si ahcun kha zohhmanh u, nan lungthin le nan ruahnak a ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar khi hruk u law ti nan mihring thar nan hruk si ahcun zeidah a lang lai ti hngal ma ka zawn ah hin a dingmi le ti a thiangmi minung i a langmi nunnak taktak kha a si ti ka zawn ah hin cucu ti a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. A thiangmi le a dingmi a ti. A thiangmi le dingmi. Khat le ka chim si ahcun Bawipa nih khan mihrun thar a kan pek cangmi a kan pek Jesuh nun a kan pek i cu nun cu si a thiangmi le a dingmi kha a si ti kha cu a thiangmi le a dingmi nih cun zeidah a tuah timi kha nunnak thiang nih zeidah a tuah timi kha a hme 29 khan ka van rel to lai mu. A hme 29 khan bia nan ruah tikah ti mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u. Bia nan ruah tikah mi ca ṭhat lonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, a herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluhnak a petu ding bia lawnglawng hmang u a ti. Kha ka dawtmi kunau hna. Cu bantuk bia na hman khawhnak ding caah cun thlarau ram ah na um a hau. Thlarau ram ah. Khatlei ka chim si ahcun Bawipa he bia nai ruah a hau. Bawipa nih an chimtermi bia lawnglawng na chim hau. Ti saram ah na um sual si ahcun cu bantuk bia thluachuah a pemi bia na chim kho la lo. Anmah hoih in bia na chim la. Anmah dirhmun in bia na chim la. Anmah sining zong bia na chim la. Minung nih cun minung sining hoih in biachim thiam kha fim an ti. Kan lai mu. Minung nih cun physical realm ah cun minung hoih in chim biachim thiam kha fim an ti. Sihmanhsehlaw spiritual realm ah cun si lo. Pathian fial ning in biachim. Pathian nih cun zeidah ti minung kan pawngkam nung sersiam a kan fial. Kan pawngkam minung sersiam kha a kan fial. Cucaah cun thlarau ram in na nun tik lawnglawng ah na pawngkam na sersiam khawh la. Kan lai mu. Thlarau ram i na nun tik lawnglawng ah na pawngkam na sersiam khawh lai. Thlarau ram na nun tik lawnglawng ah Pathian thinlung in bia na chim lai. Sihmanhsehlaw physical realm ah na um si ahcun minung duh ning in bia na chim lai. Minung duh ning in bia na chim chung paoh zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a lang lo. Zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a lang lai lo. Cucaah cun bia kan chimmi hi mi thinlung a luh tikah zeitindah rian a ṭuan lai timi hi ruat u ka dawtmi kunau hna. Mi nun a cawmtu bia lawng chim hna u sih. Nu le va bia kan ruah zong a daithlang hlah u. Ka dol lai mu. Nu le va bia nan i ruah hrimhrim ah daithlang hlah u. Midang sin i thluachuah a phurtu bia nan chim khawhnak ding caah cun nu le va karlak hrimhrim ah thluachuakmi bia nan chim kho hmasa hau. Cucaah cun nu le va karlak i thluachuakmi bia a chim kho lomi nu nih midang nun a cawm lai lo zeitik hmanh ah. Nu le va karlak ah thluachuak thluachuakmi bia a chim kho lomi pa nih zeitik hmanh midang nun a cawm lai lo. Kei ka zum lo. Kei ka zum lo. Ka zum hrimhrim lo. Zeiruangah lih a chim ko la. Innchungkhar nun a lang cu. Leng cu lih chim khawh tuk si cu. Innchungkhar lih chim khawh si lo. Innchungkhar ah lih nan chim khawh lo caah pei nan sik lengmang hi. Ni hlen khawh lo caah pei innchungkhar nan sining a langh peng caah pei ni rem khawh lo hi. Khrihfabu tham cu kei hlen lengmang caah pei kan sik lo si ko cu. Leng i kan chuah mi dang hoi kan um cu kan zia kan thuh viar caah pei mi ṭha ko kan lo le an kan cohlan si ko cu. Innchungkhar zia kan vale le kan nupi le kan cohlan duh ti lo. Kan zia pe lang cang cu. Innchungkhar dah zia thup kho. Cucaah cun nihin innchungkhar i nan innchungkhar dam lomi nan khuaruahhar ti hlah u. Nan zia lang ca si ko cu. Na nupi na upat khawh lonak, na na va nih an dawt khawh lonak vialte khi na si na zia lang cu na innchungkhar na thup kho ti lo. Mi dang nih an dawt khawhnak vialte na zia lang lo na si ko. Zeidah chim ka duh bikmi cu si. Nihin ah hin Pathian hmai a ummi cu kan sining ai khat peng. Spiritual realm in na ṭhut dir si ahcun innchungkhar na ṭhutmi le leng na ṭhut dirmi kha ai thleng la lo. Laikeng bantuk na zong ai thleng lengmang la lo. Sining khat na nung la, sining khat in. Cucu innchungkhar ah practice tuah a hau. Innchungkhar ah nifatin te nunmi a si nifatin te Pathian hmai ah. Cu innchungkhar na nunmi cu leng ah thluachuah phurtu ai cang. Thluachuah phurtu ai cang. Cucaah ka langhtermi cu nihin ah na nupi bia na ruah tikah a caah nun a cawmtu ding bia kha kawl hmasa. Na lai mu. Bia na chim hlan ah atu kana pa ṭhawn pa na chim tawn bantukin bia kan chim hlan ah kan ruah hrimhrim a hau ka dawtmi kunau na. Khalei ka chim si ahcun na theih tikah thluachuah a phur lotu bia kha va chim ve hlah. Khalei ka chim cu mu. Khalei ahcun ka dawt nih ma tin bia chim seh law kai lawm hnga na timi bia kha nangmah na chim ko. Hiti bia an ka chim tikah tahchunhnak ah ngaithiam ka dawt keimah pa si ka ngaithiam a ka ti ahcun kai lawm ti na hngalh ahcun ka dawt keimah pa si va ti ko. Rak ka ngaithiam va ti ko. Khan kan chim si ahcun na nun an cawmtu a simi bia kha va kawl law cu bia cu va chim. Kan lai mu. Na nun an cawmtu bia kha va kawl law cu bia cu va chim. Cucu a theitu hna caah thluachuah a phur. Cucu thlarau ram i nun kan timi cu si. Ka dawtmi kunau hna. Cucaah cun bia nan i ruah tikah te mi caah thluachuah a phurtu bia lawnglawng nan chim lai ee. Cucu zei si spiritual realm ah a nungmi hna kha Bawipa nih a kan timi si. Spiritual realm thlarau ram i nun cu mah kha a si ee a ti. Cucaah cun kaan zei ti Zoe a herhnak zawn i ṭhatnak a chuahpitu thluachuah vanluhnak a phurtu ding bia kha va hmang u kha a tang kha nanmah nih van rel te u nanmah nih van rel te u ka rel man ti la lo. Cucaah langhter hika zawn ah ka duh bikmi cu nihin ah zeizong vialte kan tuahmi ah Bawipa ai lawmhnak ding caah Pathian nih zeitindah nung hna seh ti a kan duh timi kha zeicahtiah ka dawtmi kunau hna nihin ni ah hin kan tuahmi vialte Bawipa ai lawm lo zei santlai. Zeiruangah kannih nih kan duhmi cu kan pa lawmhter mi si ko cu. Pathian fale hna kan rian cu kan pa lawmhter a si ko caah ni na kan pa ai lawmhnak ding a si ahcun zia a kan fial ning nung ko hna si caah kan pa ai lawmhnak ding si ahcun kan duhnak a herhmi ka tuah ko hna si caah Cucaah spiritual realm i nunzia thiam kha a biapi tuk. Cucaah Paul nih nunzia ka thiam a ti lengmang mi ka philh hlah u. Anih nih a chim duhmi cu ti saram i nunzia thiam chim duhmi si lo cu. Bawipa le amah karlak i ṭhutdir a thiammi kha a chim duhmi si cu. Bawipa thlarau ram ah amah khi a chunglei nun ram ah ahohmanh nih hmuhpiak lomi chunglei nun ram ah Bawipa he ṭhutṭi, umṭi, dirṭi, kalṭi a thiammi te kha dawkaw a chimmi a si cu. Ka dawtmi kunau hna, cucaah leng i physical realm vialte hi chunglei thlarau ram in tei khawh dih a si ee ti kha langhter ka duhmi a si. Chunglei thlarau ram in tei khawh dih a si. Cucaah thlarau ram i na kal tik lawnglawng ah supernatural faith kha rian a ṭuan lai. Ka non lai. Thlarau ram i na ṭhut na dir tik lawngah supernatural faith rian a ṭuan lai. Supernatural faith rian a ṭuan tik lawnglawng ah Pathian sunparnak a lang lai. Pathian sunparnak. Cucaah cun tuzing ah tha pek kan duhmi hna cu Pathian sinak na chungah tling khitkhat te ummi kha exercise tuah. Hmang. Hmang cang. Pathian ṭhawnnak in bia chim. A um rih lomi kha zumhnak in bia chim, supernatural in bia chim. Test, hneksak, practice tuah na nunnak ah. Cucaah cun na fa kha a lu cungah kut chuang law Jesuh Khrih min in mifim na si. Jesuh Khrih min in miṭha na si. Jesuh Khrih min in nawlngaimi na si. Tiah zumhnak in chim law amah khan supernatural nih Pathian a cawlcanghter. Amah sinak zoh in bia na chim a si ahcun zeitik hmanh ah Pathian ṭhawnnak rian ṭuan lai lo. Minung sinak zoh in biachim Bawipa na kan fial lo. Amah zoh in biachim kha kan fial. Cucaah minung hmai mirhut ko na lo ko lai nain Pathian hmai ahcun Bawipa lawmhter tun rak si cang. Bawipa cu amah zoh in bia kan chim tik ai lawm tuk. Bawipa cu amah ṭhawnnak in kan nun tik ai lawm tuk. Bawipa cu amah dawtnak in bia kan chim kan ṭhut kan dir tikah Bawipa ai lawm tuk. Cucaah cun tuzing ah ka dawtmi kule ka nau hna thazaang pek kan duhmi hna cu nihin ah Bawipa hi i pehtlaihnak chungah hin physical realm in pehtlaih khawh si lo ee. Spiritual realm thlarau ram lawng in pehtlaih khawh a si caah Zeizong vialte kan tuahmi hi Bawipa le kanmah karlak si ko seh ti kha langhter ka duhmi a si. Zeizong vialte kan tuahmi hi ahohmanh nih hmu hna hlah seh. Ahohmanh nih hmuh lomi chung i Bawipa le keimah pehtlaihnak in thil kalpi ko u. Bawipa hngalhpinak i lawm ko u. Minung hngalhpinak kha biapi a chia hlah u. Bawipa hngalhpinak tu khan na i lawmhnak tling ko seh. Pathian sunparnak a langhter khawhnak ding caah hmuh khawhmi thil a kal loin hmuh khawh lomi chunglei tu ah hin Bawipa duhnak kawl hna usih law kan minung duhnak tu kanmah lei tu kha ngol hna usih law a donghnak chim ka duhmi zinglei kan thawh tikah zinglei kan thawh cangka in Bawipa hmunhma pe hna hmasa pe hmasa hna usih. Tuchun hi ka pa keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak tling ko seh tiah Bawipa nawl pe ta u law na ti ko cang caah Bawipa nawl siseh na ti ko cang caah na tuah na cak physical rim a cangmi vialte kha thlarau ram in zoh mu. Na pawngkip a cangmi vialte kha Bawipa na zeidah a tuah Bawipa na zeidah a tuah Bawipa na zeidah a tuah timi kha nangmah le Bawipa karlak in zoh law Bawipa duhnak na hmuh khawh thluahmah ko lai. Bawipa duhnak na hmuh khawh chung cu lawmhnak na khat lai. Bawipa duhnak a tlin tikah minung he kan i lawm. Bawipa duhnak a tling zungzal ko nain kan hmuh khawh lo nain a kan lawmhter lo. Kan hmuh khawh nain a kan lawmhter zia kan hmuh khawh lo. Kan hmuh khawh lonak a ruang cu kan duhnak kan zawn hnawh caah a si. Kan duhnak kan zawn hnawh caah zeitik hmanh ah Pathian a tuahmi kan hmu kho lo. Kan herhmi a zawn hnawhmi kan si hau. Cucaah cun hi philh hlah u. A herhmi a zawn hnawhmi cu a herhmi cu Bawipa sin ra zungzal. Kan herhmi Bawipa sin in kan duhmi a ra bal lo. Bawipa sin kan herhmi ra zungzal. Cucaah Bawipa sin i a rami cu kan herhmi si caah a herhmi a comi ai lawmmi kha mi lunglawm cu an si. Kan not lai mu. A herhmi Bawipa nih a pekmi kha mi lunglawm cu an si. Bawipa nih kan herhmi a kan pek, kan duhmi a kan pe lo. Cucaah cun thlarau ram ahcun kan herhmi a kan pek. Tuzing zong in herhmi an pek ti kha langhter ka duhmi si. Ni fatin te na nunnak a cangmi kha na duhmi an si lo, na herhmi an si. Cucaah cun kan herhmi a kan petu Pathian he lawm ko hna usih. Kan herhmi in a kan cawmtu kan Pathian lawm ko hna usih. Thla kan cam tik zongah kan herhmi hal ko hna usih. Kha hi ben ka donghter la rak rak ngaithiam u. Kan herhmi hal hna usih ka van timi te kha nan lung awi awṭawm sel ti ka phan caah khan langhter tak duhmi si. Kan na herhmi kha na hngal lo men la caan tampi ahcun si ko lo maw? Minung nih kan duhmi cu kan hngalh tuk cu. Kan herhmi kan hngal lo cu. Zeiruangah kan herhmi cu Pathian thinlung um cu, Pathian thinlung um cu. Tahchunhnak ka lak si ahcun nu le pa nih nan fale nan chimmi khi an duhmi si lo cu, an herhmi si cu. Nan nangmah thinlung um cu. Cucaah cun ka pa ka herhmi ka hngal lo. Nangmah thinlung a um. Nangmah thinlung a um. Cucaah cun na thinlung ummi ka herhmi kha tuchun ah rak ka pe ko. Ti lo a za ko. Ti lo za ko. Kha ti ke Bawipa na tuahmi tuah thluahmah ko la. Cucaah na tonmi paoh kha na herhmi an pek cangmi si caah na pe an pekmi si caah ah Bawipa ka herhmi a ka pek timi kha na cohlan tikah fiannak Bawipa nan zaangfah thluahmah ti la. Cu fiannak an zaangfahmi chungah cun Bawipa hawikomnak kha thuk chin lengmang a pil te ko lai ee ti kha langhter ka duh. Bawipa na bia kan zate caah thluachuahnak a pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.